Ataru mu machoge mama igaru bubasi lakini bakagoro buri mu Nyamira bono county borabuye nona nyorerwa nona akina na ndirinde na akina rende nacoka bugitutu Weteba tuli kugenda ale gugucoka ngaria ngare tata bugitutu na ne skimu Gitutu Masawa yes Gitutu Masawa yes igorinde ejinero nganga bono rende buna abantu batebete ngabona igongo tanga njino mu gitutu neba ngantindi mu machoge enda yacho manyetera robone bwaterieta nere bwaterieta yes no emberere kabisa bono Alice Chai na nimbwata abana batano abana bakinira abandi nabakebale biological bane and adapted yoyom bakaba batano yes bono ninkolete omoralinde omoraliole yes Egiagara after form 6 ngagenda Kenya Institute of Mass Communication ngasoboralia ngakora TV TV producer omorosia bwe bibindi bwe TV lakini ngasoa KBC gukora amangana ye radio tabano ubuyabwo gukora TV igobwate both sound nando gatwara neriugi yes bono nando isukurige nonye media houses abantu abange batenenirete TV stations no ene chikwerende okonya nabantu bali bakonta TV lakini bakubutenenera byonse because nabo gukora gasi minus the vision yes the visual wakwana all behind the scene yes lakini ande bona karogoje in the picture bona ubwate byonse they must be accompanied ngabona graphic ratanga nimbwate yere bwate ere plate ere still yes nimbwate yebwate motion ade nimbwate ni yebwate bie ebwate ne bona nere bwate bake audio yeke ba that's good igo indi gwachagete mirimo yobora lili tanganya emeremo yane nanje chaka kinde school Kenya Institute of Mass Communication as a trainee gekwa na so in the college 1991 yes ngachaka internship entangani yalinge attachment ekuruko that attachment that's 1992 ngachangabara nyamira kidogo ase inseya information office na dichiri information office sharinge chia kene bono kene na chiamanyeka ine mono na chiamanyeka ine so from there nka connect to Kisumu ngaganya konana giriye kusiororo alafu ngakora ngena back to Nairobi ngachanga kuli school woneke nabokero mate radio ere ego bungu mutinyukano gata yo nane ya December agenda nanja konana giri basi rende ngakina igo karana nakora ngacha kalikwa karana alikwa KBC 1997 ngakororo for 9 years ngaresign ngagenda Royal Media ngacha kikisa yes ngabera for 6 years ngaresign ngaenda siasa ngakora for 5 years akerwansi lakini nenda thank God karana alinge as a women rep Nyamira County that is 2013-2017 yes na chete ngeire school Gumbaro Moi University ngakora degree ya communication and PR tipo intibiri choka chama etangana ya first class kai that's congratulations mheshimiwa you tried your best na kore terekire no mate karole parallel to kwa first class honors to kwa ande akene kiki aringe getango kanga ande akoegwa ero na ngenie ana dai tukuri rasinga wana gosoma bogo tukorukuya kubwaririo oro mwana ege kogera to ubwate okonyoro ori focused kumatanga this is what I've come to do page kora na ngenie abana bantenga usi wewe una waste time na mheshimiwa mande kyako kora ande ndio na watu walikuwa nafurahia batagete babase omweshimiwa wange gabo kagatanga na ari gitoka kana presentation mheshimiwa niwe naenda ku present ona nani mora abana represent group area yes kai nani ko romo na nasi bali ndio nasi bali so wanapenda tu wanasema lakini okonyoranga no bwate experience abana experience ikigana kikeko kokonya yes it is actually application ingeke kwachite kuliye class urocho kwabero mheshimiwa na ndo kagende class ingeke kwachite haya no nyembo nega nintigerite njana mbara na chagite masters ngadifa kai orale student yole ya masters lakini okarate dia siridi ebinde bibya boro gose
ndirogocha kwanyora nga tukobwati mutisha. Motisha. But we don't have that drive. Na changamoto. Musukumo ulia. Buno yore na bwate kana narenge kurubunge na tara kurubunge aso ekelas. Taringa nega linkolina. Ngo kali exercise na. Yes, na ande class. Ngo ri class no jugunaenda nyomba. Ngakora rende. Ugakora. Ngakora. Igo nande no chura ne class chikukora masters. Pakanyekore. Pakonyekore. Egeko bakele. God's time. To binde ko bibetereri. Pole bigucha. Nande bono masoma ga karama yekero. Ekaroro monto monene. Nyaki yekero monto monene. Nande bako tebanga there is no hurry in Africa. There is no hurry. Ni pole tu. Pole. Karibu sana. Watanga nki haraka ba Afrika ba haraka. Abwa nande gocha yako na haraka haina baraka. Haina baraka. Yes. Mama yako tebanga pole ndio mwendo. Yes. Asante. Omorerio Kisi Hot TV. Buna koigure Alice ereseire bene ereningo. Nandi buna tebire nga nagenderete na masomo nonye karigeti ekirugo ky'obuguma drip na bwete between 2013 to 2017. 2017 na cheta kaboria ekirugo ekyo ky'obuguma drip ase county ya Nyamira lakini akagwa tindamanya gose gacheta akakuwa moyo nguchela gotoereza ase oboime. Alice ekirugo yiretu 2017 2022 narong kikiabete indairanete lakini rende nagotenga ebintu biga igobire bya tata ebyo monene yani nga mwenye bandara otoko banga na yesene na manyete lakini ndete nalenge gwetu gutegente kikenga bune kirecha gite ugia gozoire kile gozo na wozo aya nandi kwanyara kwa sokile nore. Yes, so but there were technicalities lakini rende nonali. Yes, nandi toilet. How about 2027? Because we have 2 years to go. So bono nyagotanga tata nandi nsabe mono abantu banyigwe nintagitekero gikyo. Notagitekero gikyo. Niwe tenge gento nkerenta akorete ekogera kudi after into twarose tiekerugo twakerosirie kiabeire twarentire chibesa ngachaka korosie bisima. Yes. Ono bisima ebyo nabonyugete ngani ngwere notembigendera na kiningeri giasogete iga machaga itekana ogikirite. Ogetegete chikorosi. Kerosi we nabande banyore nande ndatebe nga njeni mumbori gento ntegete gukora na amache ntegete amache nabago create employment asaba asai. Gekogera if communities can come bachamo ba identify nga amache ntegete kenyori kigasi kitapimwa tokigana arororo. Amache alia as a community gasokire barentera majana bako ba pumped na beko be social nene sana eko ero gwakana ukanire ichimita chibikwe aba macha anguswe abantu bali kuba gotenenera amacha ayo na bali bakonyamenteini bona ndi igitebeti emirimo miremende ya miremande na ende nto na bandi bakare kone chichuma mane bintebyo abijipolamba nchirororo me engineer ngo bekwera ode commentain abantu bali bakoli chimita seme chigweta agere muche mwakane ine tedi employment lakini agere nande tukinie ndagite nanjo bulinga nkiki go choga ekinie okonyora gweito mostly ekero tukurima ntuto gutumike mbura ya Nyasaye. Yes. Amatendire chingeni chikobora onyetari kirigori sietokonyete kango sometimes kanga turikonyora ngeto chikuriyo omena. Yes. Omena yani kuri ne cabbage ande cabbage yetari ande cabbage chiko komerete yes netegete nento tobe innovative ekero twanyorera amache na into chake gusiarire migundo yeitange eko era chindo chechirare nande ekero yikire mbura ya amatuko maidakera ya 3 weeks ndobwati ebintu kere bikamugete rekene bikamugete omuntu ko benefit no orange na rocheiga ando kabwate chinguru choko kogore generator elinde apambu amache asiarire etagita abasai. Yes. Nande asitwikire bonega na ngotebya abantu baitonga mirimo tekali mirimo igere asendeje gekogere ndero nentagachi nendagira yes ikubano kweturikinga na kitoko nyakoka abantu bakinire abantu baboneiga abantu bali business ande babwate mirimo bagakari ko employ abantu bali batugire chiombe babegeta abantu ali baine bamantenga yo ne veterinary tari nge serikali guchikulika aje nkigwa kolire
kuenable community kogenda toro kia ingi wakorire ingi wakorire yes ingi utagete na ko abanya umuntu abate chombe isana chambe chino cyo kirenda ibika pako employee abantu ko identify umuntu gete veterinary gete neri gaiga o umanyete nga yane yanje tari embegu je chombe cyane ego ni osomete yani ubwatu bumanyigete nage konyoroma tabantu togocha twasiereria twarasiereria konyorwa no bune buna amorokeri yale ngegaiga SK show ga gusi stadium arenge gusi stadium abangina abantu mbaroro bari serious no bolimi igo bagocha tari bintu binde bagocha kwanda bakwana liuka igo kanda bakasichingo katika tugire ogenda saba chiomba asicire obulie ng'ombe yiga mabere origereria na kigo kamunini nini oire no so ase chi seeds seedlings origereria yes na kiere ngana paka kwatwara ubomanyinga nonyene ko kwenta bantu bane batagitego spend yes chichietaro ne rigesa bakali na riri guchuka korari riguocha gokobeka chinka nerigesa nerike nge ng'ombe netagete mbego kwa magatanga nyiro nyarebe moina ali raizi 200 usikwanda kwanyiko 70 ireke maana wakana 200 umuntu atagete a project atatenga eng'ombe yane ntagete twale mbegu iye class gete no ene morierie gocho mate paka mbego na ite koria laisinga ne rororo ori very sure nga ni female ne litororo ligocha yani utari kuna kupata tari nganya kwa batia kinga akakigi onyo changa akakigi nkonyori kangu tia nyori kwa nyori ya nyori ri ya nyori na ende turi kuimburu ne chindagera mate paka to naga tanga kusoma onyo gutagite gukora bulimi bakurigire nganya chingo kichinga na kichikorageri kuna kinini nini na kingo kora onyo gutagite gukora chimbuli uikogenda uri omuntu bwate chimbuli buri urachirigereria orane na kibabegete kikwabekire aibono chikunya gucha achurigereria omuntu obwate chiombe tari gochana kana ne school fees yes because mabere na arori gasandoro yes na ne chimore karo chia tokire ya na no boyo ekero chiri chikuri tingia ng'ombe tiri ra onisa 60000 tari chikubara maua ya bono ngukoira ngayokoira endo chenga umweshimiwa Alice ligabwate obosemia ubunge agochikwenana gochiase community yeitobuna omugusi ngocha tore abantu bali banyamira na gusiengi bakora tegerake turagenda national politics ngocha tore ekogero obosemi bule gabwo no bonge sana wikiraboniga umweshimiwa abantu babere bakona kulira IPC tubwate commissioners bono tubwate ekiumbekeria kegochigutirira obochori aso mwaka ugocha ase tubwate bapishe tubasoire obisi nkiora kwarire ngane iyo yogochoro kuba commissioner abaya yabeire ngaki mate twanya kuja kubuli naki igera bonaga design gete katakeire ntu akachikora 2027 lakini as per the constitution chikora kwa kachi yako ande twakire nyasaye ngambia muno bututukani buli bugale ngororo ebintu biri bitaikiranite biebe gitu tibwikerana through the court bono batiani bakorereki asire office egento tukubasaba nkiri naki bakore igasi iri bachoreiru bakorera abakenya igasi tetokanga nigo bachire gokorera gwekorera emirimo usigokorera umuntu emirimo bakorere abakenya emirimo babese ko iki previous chiabeire ororo abali babeire ororo ndate bikuru kibuitu ande ntu aje tugatwara chebukati bantu bakonya korera ngamba akorete gasingia ande bono bubi nande bagakari guko I don't think na barabumba take bakui igo to manyete nga mbache bakore gasingia egere bare ntirie tarigia ase IEBC ekoligas nande gento kende tokobatebia babuka mu bwango tibona buna nyamira maete ntubwati aba MC babiri bari banyata accident yali na aro yo nyamaya na sirete na ne petition nere karusio yo nyansiongo taijo ande na igwetenga na anda abande baseri gutima yetu kusenga kitiko bari ba mesete bikaro yes bikaro bibunge mate kwa misiri 9 sittings na begwikirabu okogendanga ogochori bokoreka mandate ko lakini na bora nyore mbachite aseke bwagandero nabo naande abantu tega bano chinga kichiarire ona lakini ntokuba tinkonyara kunata ekogera tindie lawyer abanyane mbaro lakini rende kyobo mathe kyobo ngena abagatanga rende mungena abagatanga gakena nko basabira amaya egekogera guchaka nande konja kubike binte binge kitamu yaire 2027 nko ndatore chukura anya barenge kwaberu bakole mirimo
igaba ne kore mere mana ne guteni impeachment nero ororo ono ntu kumanya naro ngana kinanda nyamagosa inaro karama ama nene ni ndebe kingote ngego kora nabora nyore ndi ya kadi nando mate bono igo embaro bomba manyete geko tukugamba kurusiko umuntu uri menero kugamba bono itabuga tikende igo bono tikamba tigere geko ndio wana wajibika hene kene bono tikaba kole gasi yao naroche mugumanrep we county area wajia gatebeta nchikuro nchiko isana mbabwate enjera bago chiko chimenta chisane asekeruko kibura ibese omanyete nabo kolera yes nabo kolera gekwera na maitigi akurira gekogera nera na maitigi atagite gusana maitigi abwate yes nande gotebe gotaringa nkenda akora gaki ngoteba ari nera agokie yes bona gaki koro nkyo gokora na mpaka gateba ngakinga atakazi ko bora nabo tukonya gotera nabo tukonya gotera na ndi chine batetinga ngamba kambai mbarusia abantu isiko etiga ega etatana ki chairman ya IEBC wachiroro wajibika fanyia wa Kenya kazi na okore ngana buna na kirichi koli goteba tetokanga igobugoririe birengereri chair ya IEBC okontrolie bintu kabisa butakire okore na enaje arosirieta asante tutagete ngotiani kwa butuko tutagete tige bintu bikora ubuya bikiranete biyete egere chikura cyako kitangaso oyoro koira chikura ararigwe netari ngobetere guorari okay asante sana buna kwa igure umweshimiwa Alice Chae aireneiri igoro yekiumbe kiri kiarosi gwa kibachori aiga Kenya kigo chigutenenera obachori bogocha we ichibubire na ngwase 20 na isaro na ibire nindo chabande bagererete goto kwanira gaiga ase comment section buna bono oyo kurukunga Dennis Bundi gakotebanga Alice Chae she was the best radio presenter KPC Kisumu koranga mbako inyolete bya kabisa gabwo Bernard Moemi gakotebanga she was the best radio presenter #let her join Team Matiangi wishing her all the best. Okay, numate kurugusinto bwate oyo kubole kiroko kyo buraibwense. Yes. Oyo kurunga Dr. Fred Matiangi. Yes. Noro. Mbei. Oh. Njeka getenga nole gatia balia. Nchego ngo support Fred Okingo Matiangi. Ngogete. Nanda actually nchete ndamumira. Nande ntagiti mumire. Ekekogera there is no need. Buono nyasaye. Manyente. Njendo choma etendo chinganeka kone. Tima dikusaba kusimba ruchi. Igoro chene miracle. Miracle. Ngaitata akomonyo kerasi kero montai Fred Matiangi. Form fix. Yes. Paka nanje naje komanya kene ni form. Na ku fix. Yes. F. Yes. Double F. Fred fix form and fix case. Yes. Ege kogera mate intuna botora bento mumanya buna abantu bayisiko bamumanyete ege kogera ere bano mate mutuna tu amora nago kinaiga naboko nyoro busire limbororo no muntu ngana ndi mbanya gwancho wanje nabo ni manyete lakini mbaroro na akorire ibintu gete muntu komanya usibatu nabako kora yes na ende bone kero to umonara ine no muntu naboko bonga atako ariko ahayo ulio Jeff Matiangi Molisia yes lakini kaki njendo changa ni opportunity tuanyorire tuchekora ide on him egere na into tubyoke bona abagusi eriyita igo umweshimiwa igo go support Matiangi asinge ncho are umugusi usina asinge ncho yake bono nkia tuliro ngo mu support ndo ko baro umugusi na asinge njare performer is a performer ngokorari mbe yes performed tadi tuko chikubolingana kiago chikokora yes ege kogera kera lenge kero nero turusi analogi agatoleta digital nande resistance ya ringi igoro but aga break all protocols yes aga ensure akaruba ke deadline nga you must migrate koruga iga gocha digital yes
ekaba. That is where we are at the moment. Yes, no tole. Nagia ko garanga tu karansi te gaiga. Ana bongo enda Nairobi bona ndo yo na bongo karansa Nairobi adi to mokwane denga how are you? To mokwane direct. To ko kwirende. Akera bi education. Nero bakan bona baka to bade chigari je ko denga na boko manyenge dini je school. Ere yellow color. Ere yellow color. Aya agateba chirosi chibeiga. Chia wenere. Aya ni muntu wa kusema na kutenda. Aya ekera aswa ekwende interior. Interior, yes. Ti to karenta iru ti uniform kurusu kagata bagaki into bwata baka factory apaka ti material nchiroro. We are going to make it here. Against many. Yes. And it happened. So no muntu. Yes. No muntu otari go seek. Nama etenga inki nama ete mandate ya jenga ninki na anawajibika na anatenda. Wono tari muntu kuchukubuli nga na achakole ya ntoma yetenga Matiang'i gateninire iga agotebe gento nandi gyakore kigyakoreka iga jite baka school. In fact yani nabwata mabira akubulie kende nga abana bakurara bakora igai ekero kumoko genda kwaga kuguri pass na igichonjiriga bono nkiriki kwanete kwa gwe priority you know umuntu tubwata butageta umuntu kanye geta umuntu bwata interest y'abana inchi ata art ukutukushughulikira. In fact njananda natebata naki kwa iguru umuntu asa masasa naga kariko rukunga Ibrahim Traore Burkina Faso. Burkina Faso okorera maonchererio asense keronko nkorere bintu Traore akorire igo nkorera Matiang'i ni igo una Traore akorire emirimo agukora madeni enseri yabwate igo Matiang'i se kobe president nera na bara basukukora madeni to bwate agukora madeni to bwate na nda abantu tutware chinyumba chingiya na nde twerageri tumanye ng'ang'agia maguta aria atogete rugoraria ng'agia gakari naki ngikego kegokora minerals chitu tuchimanye ng'ang'ana kichire tutige kunya kurukunga tubwate ng'ang'a fake chigwetaga igichinde ni chitu echinde ni kwende ng'ang'ana ki na nde ni maitenga na kegia madeni egere tutumeke kerigito. We make a lot of money. Taxes to wakana echiriti nyingi lakini what they do ngaibora bakongole it is a governance na appetite iri iguru mono ya yobunti yuko takanga otagete ko compete naye obikia bande bali lakini otachari tingana ki umwana winchi umwana inchi kawaida ere inki akonyora inki agokora ndakyo kumameke ave comfortable anyore the basic necessities abana bagende school ngo taka Matiang'i gagitata nyasa ngwanchari tata bwanchiri bona education yiga ngwenda taka free education bono Bible ngo chibale kokaramika korwe chibeza abono tigango tebi chibeza kusenkuru capitation nare ngenya gosoma gaiga nga auditor general agoteba nga ejinde jikoru ujasi jikoru chitaiyo disukuru njiriko igwene je abeta register hadi lakini njikore tikinchiyo konya no bwate kuzi jigaire kuzi 80 milioni 100 milioni so kuna utendakazi ambayo butaikiraneti kuna shida mahali nastahili kurekebishwa na akonyosha no ito chama ndika cheta ali akotaba ejikendi chia sinyire kega chi ajeta kataba paka marogo bibinte bibi sitakuwa simenyoka kila mtu wakaa kwa kiti ndio tutoke ebintu mbia nyogete. Asante esada bali mogerete gotubwatia eye nenkwane ye masemo tugerete gukwana no mwishimiwa Alice Chae abwasa mwakeire ekoko Dr. Fred Matiang'i abwasa tabirenga tibana konyorana nere lakini arojenga nero murai urarete amaonjorerio ase enseyega arene chibiria abeire okora tigango toigo ngikiagara wate abaigo omanyete ena bolionde na chigotebionde na ngaki na kiroche Matiang'i nganje taramburia tarantebia taramotebi ngankuriare ekero gyo bwinse tegake na chanyore chinsago kuna chanyora alisi ko chanyore mungundo gusinundi nonda achabatebi twensi aki gusena etagateba agaki goboria ono tigatumubwatesie aje noro nkiogokora nje bono no munungu akata ya Matiang'i na korete kinate nini na ndi nkuburiare chikora ekento tutegete kurwase Matiang'i ekero tu amwire chikora afanye kile tutamwambia. Kwa hivyo nyinyi ndio wakubwa. Gusa abantu abagusia abakenya nabo baguchikumulika emirimo.
Bono tugwendete nje bona asende from my side. Tugwendete ko tebi matianga ate manifesto. Into tugwendete ko mo manifesto. Into to ko mo. Oyoro mwa moire manifesto. Bono etu amwete ko seka to tebe ti munoje ngaba agajita ka to manifesto. Bono si bia ba ko chaba ko chi manifesto. Tutagete ko ngenda reverse. Tutagete ko chencha. Etu kwa kango. To ena ne kitutagete. To ena ne no eni nje ka rongo bojo bo women rebu. To jinje na bate na majenta ete ko ba. Onye mutagete maje to ngari study maje tutagete. Ekere tutagete ne ke tutagete otoe. 1 2 3. Mwako mutangane to korereke joka biro to korereke. Ko kakaro mwake ye ne go chikoera. Totogenga twanyorire gintike nikaniki egere bono nkumbika muri ndengere rimanya na kingo koranyikeraniria abanyamire bintu biri bakoreki batebire bono intu mojo mototenga ndateba kwasira bono buna twatebe tuwe bintu twatebe tuwe binge abananje nona arenge yudie gagi monyabere ora bana siasa abo mugocha mwa toachi promise chinde motari gocha mwikirania ya intwe inu mwebete abananje nabo bebete nabo bagwenerete kuraba tebe naki eke tutagete neke bono inu biyamanya ko vice versa bono into to into mundos tigabanta tigatobe slaves tigot servants cyabana inchi na gwikira boniga ntubwate talibange gati yabarai kurwa sorongo rwa gusi bagoteba ngoyora sekero gikyo burai bwense nero bwerete koira na 2027 yani injirende bagopinga okobororo kwa Dr. Fred Matiang'i inkiora batebi bari against Matiang'i anende kurwa sorongo rwa gusi monyete togo sali kurwa sorongo ya egento ndaite batenga nki as much as bako ko support ya the second term yomo president yororo egento kirina ngo batenga kimomanyanga politics ichire loko. Politics is local. Onye tubuga the support ya the local people. Nabo ocha gutangwa to ikera kirina yoganiti. Igo kogenda mamincha. Ntari ko gokania lakini nande karona nande kwera atoke ngadende na eno kaira responsibility ke to gokora otatiki ndoma ndema ndegali teratenena. Aga kiri tereka stage terena tanga bono twa chakire. Yes. Bono nobuga teribaga atatebya ngana ki na serikali tole togendreta ko kole meremo emere igali ke gotenena nabona inchenko ngoika erinde na inchendi ne gali yega ya matia lakini bono egento kara gitoko basabanga mbe balende nande bato kanie bose bakwane bobe ege kogera oyiga no muntu itabirwe n'abantu abange na enderende ntuita tuite kwa kamukaro ngochikote nase fora mwenene kukwana mamincha yo mwana omino na beko bubusuku nanda abantu okonyara baigure bubi nande kera abantu baigure bubi bono nayo koba injured you are injuring yourself igo nje nakuranga rorango motachebuya egere muganyire galike mororenga na kimoko tebarakine mapema mbuya mapema mbuya yani ntosareria Dr. Fred Matiang'i ebicha kurwase orogongurwa gusi asokwana against him afadhali bona no mukwana bo benka guchikobwa ko mukwana kurusiko mborarende naye watebanga tugacha digital lero buno guchikukwana bube egento kigira Nairobi amaite no kwana ke gusiko nja ko translate abeka begas lakini nene bana karo karisiko na watanga ya nga gusiba bide ntutam bari bade bide ngango na kwanya do maybe na gwebire ege karo nidio gukwana mada konya ri etalia buna ko the power of life gusobo gima bora kwanya ru memruwa tebire gendeke kon ojo ke rusia sabanto na bana ya bide digital bona goja konya ko irorerwo konya ri ya guitire nauni nekene bali bakotebanga ntubwati chikura chisaine asorogongo rwa agusi nekene nga chikura chitaisaini njikogera moraya rwa asorogongo rwa agusi usaina magana siasa no tiganda akababuri nonye tiwarenge intubu nabagusi ntokogera Matiang'i abe president lakini local support igere yenyenjo nechikomo esiko inga nasikire na komandeti omugusi mba muitabete ande komotegerera bali ekero turaje tonyorenga nande etobagaine nonye nakiera guchiko kambera bali bande bako rusiko igo onye tutagete komwe support ye imemono neria yogotegerera na kosoe gonde yemo amate na kero na alenga kulichukuna na batete abantu abagusi onye tutagete kogenda ale wika tuende pamoja naende wika totegererane
totegererane naende tuanchane naende totebereranie naende tu accept yo muita torage ko we are all leaders tu spina bara itole lakini ntokora at the same time igo papote tokiani for the sake ya this common purpose. Asante. Asante sana. Eye ne nkwano eye masemo tugere tukwana no mwishimiwa Alice uyo tebirenga nonye tuli abake ni gotobwerete koro kibichingia guchiase abaraibande bari andi yake baguchikubwatisia Dr. Fred Matiang'i ekara guchikuria ekirugo kyo ubaraibwese kuratware swali na bugutulikiraga bwo comment section na bugutulikiraga bwo kisi hot ekirodo chinga abande na obagerete gutukwanira na gutebanga mbiyamo na sokoleta Alice ase platform yito ya kisi hot. Steven Mose ningoruchibe kabisa gotebanga Mama County ana akuje awanie kiti cha Kumadrib. Asante sana. Na huyo mama tunampenda. Huyo anaitwa Job Awora. Tunampenda, tunamtaka sana. Mwenye Kiswahili kile ambacho umeandika ni ngumu kidogo, lakini unajaribu kusema ya kwamba siku hizi okay, sawa. Lakini igakare gukwa na amagano utakwana naki kogera ndochenga yakurukunga efumbi ya Nyamataru Media gagotebanga aka Agustin Nyangena kurichisa bojichia doa Katal. Huyo mama ni mama wa nguvu sana. She did a lot akiwa Egesa. She empowered Kisii community. She likes Gusii unity and she is always for our community. Igoyo gago otebanga igasi kwabire kokokora kurwacha gite kurwa suburaria no nyenekero kwabete kirukyo Bugumarib ngwakorete gasingia. Bernard Mukaya agotebanga karibu sana. Rusia omurayo legetia sekirukyo Bugumarib. Asante Bernard Mukaya gagotebanga live watching from Doa Katal. Uchikankole kwa rwewa wangoiga nomo raibwense ngande yake bali bakoleta evurugo kwa masasi magoro kero monta wako isasi ukugoro nako gose ayo mugakonde mwamorente garenterwa nakinado indake dibirira gite paka akebo maete na bogusinyanga nkyo gukwana. That was anger. Kuditari tutolinge gukwana. Yes. No boro. Anger boro. Ata amini ngange kekenderete. Budi no boro gake. Boro I think bogo chakotoerera. At his time na bora anyoro go apologize because I don't think a president na kolega did not been for anger. Lakini isokurigelia mugwaziri wizara y'uburindi bw'ime kimchuma mu komandi konyoro kwane litangani agateba ne order from above ne order from above. Yes. Na ndagoteba nga babutuli bangase nonde ngongo bakora kwenda kine nitakutetemba kabisa name is placed timanye tingana nkikelia lakini naenda bagenderete gwesaliti igwe kora kana timanye tose bataka. So where are we as a nation bona batakete ko nyebeka sa kongo lakini tatangwanchali lakini utanga abantu bayikora amaiso egere ntubaisa ko irense yito aseta gwenderete kogenda yabona abantu tugwenere babone ke bagwenderete in fact babe impeached bono ngigeli mono muru kamenya agukwana ase dichiko na ndendiro robone bigambiro abutute tuturunga inki ro society of Kenya goteba abantu bali baratokonya erinde bakanya barayibaje matendire karore gazi abonyora kwa watindire ne chinguru jirigiro ibagachibona te gukora okorera abana inchibya kwibanga bana matanga egento batagetenga ngachi police station inchi kore gwirende inchi sarigwa na mali y'abantu ngarakini abantu baroba bakore birema barisu bono ngogocha kwa kachikora 2027 na mugutara chinyimbo mobeke kura hapana ya na gotenga ikono burubu ari gukwana tari murayo uri gukwana I'm giving it a benefit of doubt ke kwa ndende ko sarelio ndelieta ege ko gede bintu byachire bugeka bone ko iguboro bobe kwanyara gwa kwanire gento gitotatakire gukwana ekero gocha kuri ara ise bona ndibona to abere digital na beko bako ngukegusia. Asante sana ndagete toirane gochase Gusii bono tukwanire siasa chia Nyamira County na siasa chia Gusii in general. Yes. Tokenda se county ni Nyamira. Ekero kono kibuguma report etokotena gusine kibu governor because I've seen bali baturigireti bali bago proposing if possible goborete go tedekero go kyo obu governor. Buna bono uyo kurukunga Pius obuna. Gakotebanga huyu mama hata asimame governor juu anatosha. Asebone gatingo tebanga ninbodi yekergo kyobo gabana
because tindi prepared. Okay. Asing'encho ya ekerongo boli nikyo bo women rep. Lakini asiganga Yes. yoko enable Matiang'i. Nje nimbwate even space. Okay. Egeko gero maito gwikatwe bange. Na ande todenga abantu ki bagochukumo support in his system. Okay. For him to deliver. It is leadership and governance. Talibu. Matiang'i nyata konyora abantu baisaine na anda bakong. Asebunge. Asebunge na ase senate. Yes. Na begochukumobera egasi. Okay. Ego nandi netakeire egere abantu bali amanyete nga abana bo bagokwana. Maite bana Matiang'i agochukoba duplicated in so many ways. Egekogera takorwa executive ache gokwana kwende senate amane kwende but abantu badia egenete so that he can entrench even to bidia tagete bikoreke. It will want abantu ba understand it and abantu balia babwate bari friendly bago kwana bara analie Kenya egekogera as far as tokotebanga nabagusitore gwika tobe friends ba abantu ababiga bande bonsi in the 47 counties egera abantu bali bagochugocha betokanga ngo to support bali mbachi koba manipulated babe vulnerable egera nande baruki. Okay. Tero chirende. So katige igamika kati neri kubekwere yo kurubi na we advocate for our son, for our brother, for our father to ensure nga nkobare ngonyora chinguru chisaine chikora mwene bo abe umorayo kora. Tando take situation yeri nga bagoretwe ngebarangerete ku state house bakakore kwerende. Yaja. Elisiasa chiko salirieta. Sasa yo salirieta. Ekiama kirikyo chigutumeka kubuli koreto kumanyete kwa kabere ODM. Ekiama kia Matiang'i ngekanyete keriago tenena. Ninyora bangina baroro 50 bakobolio bo women rep. Ego kwa tebire elitanga nole. Nche nonde. Togo onye muchucho togo chitogende muchucho nyegi nkobuna bongwese ndekanga na abwiru. Ndora asengo tenena egere ndigiri Matiang'i chikora. Nabona gako bomo kwende. Ndoko kali kwerende na tenga tuika tuateke na ande tobe ready nga we want to serve to onye ibintu bibiko koruma isomarole onye ginkobwa bali bande wan support onye bakombwa mba support na bako ba support iguto guchinjikia mo isuko bu nomination no bonga chire record yiga ninche ko yitumeke ngocha kurangeria Alice Chae ase platform yiga gukwanira amangarayo ekiagera otebire nga ekiamakiria Dr. Fred Matiang'i agochigutumeka kuburia ekirugo kyuburai bwense Alice Chae nabe oyo mobo onye bakogenda nomination gakuyiriwa gara support oria orachi komoyiria yani nchirinde ategete ko make sure nga a team ya Matiang'i ya very strong asogochi ko enana obokoreri ase ekiombe kia Dr. Fred Matiang'i karakuria ekirugo kyuburai ebwense ndikigarete Nyamira igoro yoburai kogera twara chibunga ibere lakini mono chiabire chimo les hope nga ngogendera bali gasi utagana igwe emotion ya likire impeachment bana linero toganyete na gotenga bona kinde skati ngonyara gukwana para botika bakole gasi gekwana na 2027 ngwikere to bulinga ngasi kibakora yebo ikono ruchinga ande yake muchando nole Nyamira bono asokorra kwao muchando inoro na tibono arute maitenga ngai bono ukurwa egekogera maitekero executive erororo na ni county assembly bagwendete there should be harabu turochi egekogera njiretili speaker naba MCA baye no mugabana ama ne executive baye batakora imirimo amanabo turochi rende so igenda tukubole na candidate unite and work na ande nkike kirisnaga what is the block but you never know egekogera onye maite nabona nyana baruka baruba danoba begete bikoruto abo maite nga ibikoroma so tingo nyara ko bakwandena I think mugwende te muji barangeria yo bobo baje gotoereza baba erese ngikegende kere Nyamira ekwana ntukento tutagete it is bantu bakolemere
Emirimo bari emirimo na ndikero muntu anyore nafasi yayo gukora emirimo egava debit governor ekora emirimo mugavana akora emirimo you know, you never know whether it is internal wrangles. I don't know what it is, and I think ngikore batakaigweti buja egera bakwenda kumuimpeach omo governor igo they need to talk baikaranse bakambe bamanye ngikere problem solve problems ikoba solved. There you go, another problem, creating another problem will not solve that problem here. Okay. Yes. Asante sana manyete goika narirana gocha asimole moteba ngande biased asugukwana no umwishimigwa Alice nini umogerete tuli aiga tugende tugukwana inkwano eyemo ase eyemo David ukibiro gagoteba nga mama is smart come back Mose Vincent mama chae tano fresh Pius yako nilisoma oyakurunga Job Owora yako nilisoma yes anasema kwamba kuwekea huyo mama kwa sababu Jerusha Mumanyi ni sawa Kitare anasema ya kwamba Jerusha aliweza kumtusi Dr. Fred Matiang'i junior allegations chiae na David Okebiro gagotabanga I agree let her go for governor. Okay. Vincent Mauti agotabanga kuruchisa bisha na Nakuru Girigil agotabanga gachie bosio na semi abasae babwate ebibande nali turakonye omusike Dr. Fred Matiang'i koirekerwo ky'uburai bwese oyo gakurukunga Wilter Karanja agotabanga Alice chae tosha since was young loved her airing on from Kisumu KBC. Sawa yakurukunga Wilter. Okay, sawa, she is strong kuman oiso kwa chorwa ekerwo ky'ubu kumanrepo ase county ya Nyamira nkiko ko chigokora different kurwa sibiri kwa kora talitangani taringango chigokora different. In fact, it is only that the opportunity ntanyorete. I'll just continue with what I was doing. Ikono gata miaka 5 ya isaine you know ekere twabaika miaka titisanete gekogera kadwa chite my I know mwana one yes ntu abwate kende we were just parrots. By the way, tu achete tukachikorosie affirmative action fund. Kare twanyero 2016 yoroje na gachete 2013 na gocha. I didn't have that time. Lakini na ambegetie mark. Impata scorecard for future reference like today. Yes. Kirina atagete ko koreke kona atagete cross chinsoko na atagete ko chirosia na kubweka amaje na ndi nagotebinga njira amaje no tora bangina na arantagete ko kwende kubeka amaje bisimu bi amaje teyo gusi yes amaje ari mu bisima biremo amaje ya apambi ko chichinka chi abantu muchando monene na amaje asabanyina and asebimedi yes ekore chingeni eboneka twatebi gutogende tokora organic farming era tutagete tokore bono rende igetageta amaji to ubitiro biria no roje buna gusiere train na kongo amaji ngikoberange na ngotanga mongena Jerusalem atema kaira amaji kwenda asichi school bono nabangina batagire baguru ruchitangi asichi community ichu nabaro baguri ichiabo ichanka egera amaji ikange bisona abangina basebuke nali barasibuke muguko yabo akaro kurigeria ekatiba eri yatete kuna Bakenya 2010 karo kurigeri ebiganje bitatu ekemo ekia CDF iya kabiri kia bete created nekigie Senate tukurukunga soa nekikia affirmative action fund bono biete tigwe ase ebungenene nigo tuganyete Senate gosengo etiere erinde ekikoba buna lichiko nkiora kwanire engane eyo otwale biganja bitatu atago. This is my own honest opinion. Yes. Aende bantu mbanyengitera no anya bali muri memo ngita, and even this was my opinion kana lengo mu women rep. Omorai ga chorirwe akore representation, legislation, oversighting. Yes. Well, how am I going to oversight myself without having funds? Why am I oversight? Is going to oversight me. There is no way you can oversight yourself. Onye ndiri tuancha. Nando onye ndiri tuatwara. Onye ndiri tuatwara interest ya wananchi. Atata. Kangochi besechu. Dibaga alisi yakorwe affirmative ebasari 5,000 mabunga 5,000. Yes. Nandi banta bumba likorolekana. Njiri kwende lakini ngocheki hapa women rep nkirekia ekeko gar we give full scholarship.
to venerable families umwenete kugetigake gekogera in fact Alicia kwana ngone chiguru twendo koraki abana nakonyete bajite babira balimu full scholarship ogwakane school fees yonsi aso mwako ulikuwa rweto bokonyi yes because mugwate aba 2016 ali moje tugukebeka njiragete yes baka narorore karo na etwe kana ko na ndi tukoraiga na mwana nale na etu bona nango tukosi no mushara one nane ngutumeka kwa maso ekero agavwiji yagite nali na mutigete ko chinenjere ni ngamo ndi gutiago na ndi takora buja na ndakairora bona obeiro mwalimu yes yani origeti goteba ngonye ndio kubwa CDF neke kia senate echibesa tireti kejira no serikali ngo sichikoba either chigocha national government okay eto change education yebe free from primary to university nonye nejibu mujirijira neji akabeiro kale egere clear katiero ronga ki ni serikali to promote transparency and accountability okay egere nalitora akonye abantu bali batari kwenyara ande yako botume kibuya mbo ya sebi kanchebi tali nga botume kibuya mbo iyo mbona nisiritike na salary yangu alafu chibese chiga egere imanya gutwara enough chinguru chiseine choko tebanga am oversighting yes ni wa imanya nga inkoboru na kichibese chiri chia tometugo chia chitachite nyamira chitachite chikolega sigas na ndimo tebona maisha bono arabe more strict ya na wenshwange mirimo yakoreki yakoriro lakini rende asije ikire na ndi ntungainana nchira tili bira change mbigo change ege kogera bunge nere gwetia yes nere kweroseria korosia majire mpaka kalenga nonya ndekara tuarenge bunge kwene nijaruse tuwe CDF ngikagenda koti yes kero kienda koti ngira nete naliyo nonya na affirmative action yaje ku national ngaf nali CDF yaje ku national ngaf lakini rende bono gento tokoteba gekogera bali barona ubakorosia tegede onye ndiri tokorosia machiko enga tribunal tugwa appeal nga amendment yes amendment bugona chigwena retikobo tugwena tekorosiri chikori gutumeke ngaki yonsi buna bibilia tari kujenji lakini mwana singe nchwe goto once for all lakini asinge ncho ndenga no tagete kukwamisha abandi no tagete gwe kwamara no tagete gweta no tagete gwe roseria na bye byo konyora bikonya gote binte binge na ande gikyale nkona ande abande bagocha na baba yonchora kibasuti na rege ontera kemono tutagete no nekere togochora barai tochora barai bali batabwati botebone yes batagete gutumekera abana inchi batagete yani usawa kwa wote na utu yes kwa wote egere okunde obuja bodi bwe serikali onyititoke yes ku chance ga sabanta kero montaña oro obuja bwe serikali na ndete gwikira na gekogera na ndegento mate gekogera tutari ko chara amsori gake agitini ko tabanga monte mondi ne chikura yes Yongo tebekene nando keno nyegi kongite tikakengite the truth will set me free exact the truth will set me free absolutely baraiya bange mbali ko choro bali babugata the interest of the people at heart ege kogera omuntu otagete boli ko konya yes atagete ko be servant na tabwate besa ko abantu bamwe akiri chikura ere yerure as a sacrifice agenda ali obisi atenenere akorobokoreri gaki ngari baga bakorere emirimo otebaga kingari baga bakorere emirimo kwa madanga nkiki abona alire tumbo kwanza ngakende nkiki yana alire onyakotorora toire adatirene ona yatoka ngabono ekwerende yogo esere yo konyanga chitinga chigoliru chinyinge siasalia mata nje baba yaje eliyone nare gosibija nande maitumo gusika alira katanje baba na aliyete kiate ngende ngagera bona tani nkerikia ya kwaliyete mwana nando bona kubona ni tutogweita netegete turue out of that cocoon totebenga obo koragera korokwa nande tadi wana liri mwatiyeria akogene kijinga kijiri chikura
ogenda 5 years ogenda ochiguchirigina ndacharente ndacharente nki okurigatia turi gwe manage turi tari ayo korende enkanya obaragira bono twarengi goteba ngatiga tuchandike torigia barai baria barabuguri umusigo bwense ya Kenya babe kuorora nande bakore emirimo ega yarenge ko babuya kego tukanga no analysis ya tari asejo bono njiteri ngeni kumukoria morale nabo mugunti ense mochoro oyoro ogochiguikirania yes onye ndirie aba Kenya babuguri ti umusigo we weta kerama ya aki moje mongite kwamenya konyora ngamanga alia monta kongera alio ketogolete tosibeti antumba lega bagutagite ba tegwerende ngari tari wantu bugade yes muguko gwaza getekorosia kwagenda bueno kwamenya konyora nga onye abantu abaiga mbali ayetoka manyete ngikegenda nabo konja kwanda jibese no konja ngwari ngikora lichikura no muntu gwari ngikora koragiri iga abantu mbali batakire barunchira egere no nyamati anyanyore chikura chikure chiga to kori to ko chibi choko chiriki buna bakusi mati anga kori chikura ali changuri yale chikura yes ege ko geraga koira nanje nabo ngwetaga buna tabana ki wona gusini na judigana inu mara bagambi lakini state house yina nyako nyagenda kusinkwanya kwa kwali kwirene but it is a name that we to wenda tana to kwane buya egera abantu banche bagendere ko mwancha bono yako gere kiringinda kwane ne batana ki nyamugusio mwaba gotebeke into ninki bono igo bono paka tuwachibike sai ebolinga ajenki kire kiwacha kire gokora twenebo matiangi koire chikura ataracha gokonyora gotebinga na atagiti kiriote tokoreru kabubuli tangani ko gikora karage kwarango okay asante sana niko tugerete tukwana na Alice Chae bunagerete kwana na ebirengererio obiaye gabwo ugulita gakare gotebanga mugumarire butogerete tukwana nere gali strong enough na David Okebiro kagotebanga bali bako ikera Dr. Fred Matiangi tiga bagendere gukwanera mono igasiria abeto gukora ekero abete minister ase ji wizara isatu exe obocho yani ase oburaibulia waetete bw'umwishimiwa Uhuru Kenyatta Alice Chae egwatebanga uguchikobera ekiama kya Dr. Fred Matiangi na there is allegation singa ewiki gaguchichu maigana bura sangi ukukwana ikiama kelia agochi gutumika gusebwango igonyete koba ikiri tukuri ijuma kolengana allegation sigere to circulate asokorra kwao asorogongo rwagusi ntobwe tukutwara ikiama gitu kigutu unite buna kelia Dr. Fred Matiangi tutware freedom yo gutwara ibyame bingi kurwa sana ya tukutwara ebinge etogochikumuita tagochikutwara nguru na kikira nange kusabanga nonyemba lipabwate ebyama banje Matiangi atorae atotebye kiama nando mate nabera ikire timaite gusena kyakare nabera ikire yes emanya gutukanga ngochare ne kiama oranyore kibwate chinguru oranyore guse nkeli oranyore guse like for example yani tebe tindiko kananga tindi upa yes onyore guse nkeli upa guse nkeli Jubilee kolengana nere buna nagenderete kokora consultations yes across ekwera naruche buna na kinde no mumoyo ndarusi wali nera taringa taringa wikatu ali kiaje kiri karansi tama itenga nero kogendie gari ama yite bagigiraji na kikiko tachua ama nyetena kiago chenchichigia dema itrede egere na ria arachikutware mandate ya as a party leader tarwa chirende yes igo etoise kwebaga nga naende enje nango tebaiga onya kaguta ni kiama onya kaguta bango tenga kiama gotunga nkeria se ebiribi yabo we must dissolve era betere to dora dissolve we bigatora bibeke parking dora support yekemo egere na ria ratwale chinguru bali nende bakuchikobu as nominations bali bakoba namba 2 bali batali kama satisfied inga na abubuya mwibaro baguchi bano bono obviously one to batende ko coalition it has to be na achitani kiama kiaje there is a coalition eguchikoba obomo yes oyento botwara mu buno kurukuno bwa Simio botwara mu buno kurukuno bwa Kenya Kwanza buli bwa Lenge ngobono we are waiting for that ebina bitokanyete rirorio yo nyati gwisaneka na baba ko gende echikwenda ebya kiama kibiribire affiliated to that coalition
egere nera ateme chinguru chiaje arore kagucha still na bakomo akomokonya, but it will not be strong as egekogera boniga boniga togo ntebinga nonya ase Kenya kwanza bali bachete na Ford Kenya babwate chinguru chiao. Yes. Bali bachete na Amani babwate chinguru chiao. Bali bachete na Fred kwerende na yonde mukwa mutua guseba mutua. Yes. Yes. Yabo pa ebyo byonsi babwate chinguru chiao. Yes. Lakini nero nkubwatiringa UDA nere na kiyaringi kiyarente Tony Board bantu bali ngubwate bali yako omaetenga kekogera liuri sinchiro chikiam chikugutai. Yes. Na ende omaeteko no ekera mugocha gocha se coalition nkora agiri murenga na kio obojugotokora ekero tua itire muino turo chirende dogotambuka na ende no maitire no ande ndigite konyonanga ekero baigire gati barosire bagatanga ntu tweru tweruzi turi ono ngorutora nkogenda turi igo bono igo sense nero ronga oika tu amenye ko ba UPA tokwero anye ko ba keria gukwana. Yes. No tokogenda egekogera nero ubwate ngana lyo mweri lyo goteba ngai arorire nga agweta egere achuku gwikire bintu bunaganiti. Asante. Yes. Asante sana mwanchwa umurigereria bwege taseni kige yitu kia Kisii Hot niko tugere tukwana na Alsiae uyogere tukuru birengere byae igoro ya Dr. Fred Matiang'i igoro ya siasa ekyo orogongo rwa Agusii niko tutigariti emiaka ebire elio tosoe ase obochori bwogocha gwechirubire na ngwase 22 so omweshimiwa Alsiae ekero twatwarire kiombe gya IPC bagwete kurigereria mangana boundaries ekero kurigereria ase county iri ya Nyamira kogera no gukorwa na hana no guchikuburia ekero gukyuburai bantu mbale bagoteba nga kitutu masaba ali bona sosogete nebwerete kubuturwa. What is your take on the same? Aronene nebwerete kubuturwa na ende nonya ne boundary ngincho yana chitu omaete Kisii muna gwa gitare ruguru ga igere Nyamira chogo ga gwesenere gitarensa gokogenda kogwika mutumo mwamu oseboni pare iyo ekogenda manga. Yes. Kogwika manga ekere otigakaratiga kero bono otugoja kera manga omanya gwika sakuru kwinamba ichangisho nararia ase para ri bagera amyarenge gochakarete eche gocha mutumo mwamu esoke gaiga nerarie bogereirie gachugosoka na ndi guchi para ya nini ing'agati abo naende ochikosoka kwendo pakatinga epale rie mate nando chose nyachururu. Yes. Uno yogocha kutegia njole ochikosoka bono bobaracho ngeri Kisii County koko genda isecha muino Kisii County no gakibono ni eju bono nani imagine bantu mbanya korwari ekwerende tinga bache Kisii bache kokorerwa bokorerwa Nyamira baguchi none nyakitari Nyamira paka nandire nacho nganke nganande bachakire kurwana ngogusangirira kwebango tinga sijui nini bintu binga binebyo ne gwenerete twikaranse tutiko mangana yo bonyumba twese n'abagusi turi tugukwana ekegusi ebire abachisokore chetu cyakorete n'abatata baitu ntonya kubyanchera mpaka bono bigendere ko tegeka gikoringo nya guchinjike mbire tugwanja bya chinji bono onya togotaba ne pare yiga epare kakibona uriro bono mange saba egwenete ko bakisi lakini tinga te bakisi County. Yeah, okay. Nachururu te bakisi County. So umobwenda kumojwa obonyomba kekogera didi chengo kore. I think this one was done. I'm sorry to say turechibona chinka kichiri kya muga kunyunka iri ni nyumba ye kwerendeli yabo era yagitari ga rusiga ga ande bona somanyete Kisii kwende kitutu masaba igebwata sub county ibere as we speak. Yes. Ekora ne bwata manga sub county na masaba sub county nechi wodi chiri wodi sano nemo lakini sinenda bobi. Yes. Chinene. Ni kama nonya west mugena ngoma tenga kwena jet kunyari wodi nere kurukubugijora nero nyu bwati aseru ne ebintu mbire bigwenerete chibe reviewed but I don't think whether nature takes place na ndete gukora chikura cha 2027 gekogera what this year what they will say lakini nabaraosia I don't think go senchikora 2027. Oh, yuko na boro chenga kyombeke gye IPC na bukira bangikira ni byonsi lakini bagenda kwebanga mangana sipaka bebange na ndoma itabone pache I don't know
I don't know. Yeah, let's wait and see. But rende nonye ndi last time konyora tuikirire nga kitutu masaba nko bakanu yaringi. I don't know nga yikirite tiyati ko kanto tagite bakanu. Yes. And ko bakanuga next time nanche na wanko uli obubunge. Oh, chingurunchiro arabo chigotendekero gukyo obubunge. Tutikalinda bagusiba tanya gwanja babangina abakiateka abagaka. We compliment each other. Naende obarayo boiga onye toko turi chi principle. Onye turi nkibona gaki tutaraire. Yes. Karato akende na itutomene buna aba obubunge. Ko era no ene kubo women rep onye ndi abasacha banje iro ko bukolinda ko kanyora. Okay. Konya katanga ya ba gusibarekera. Igoto chinguru mono wose mutaranja community muri so rigid consecutive. Tomanyete ni twa banene. Ino banene na ndi mukungu go bono ntoraikira. Katanga bagusinga ntoraikira. Nga ntoraikira ko abigotie mugo totanganira umutu. Ngotanganira umutu. Katanga akaranja. We will compliment you. Na batoko kwa limirimo bune takire. Try us. Kiara bako tebanga kiria basacha bako kora abaswaje muri akore mono. Buja mono. Nani ntora aboba nani ngotakana na ito koiranga. Ndobuga dia sto koirada dani koira se community. Yes. Yes. Okorengereria andi yake mbali bako tebanga ntubwate ghost voters asisi itu ya Kenya. Asini yake yebere tikare tokenda sobochori obonene. Ikiombeke nkinyare gusafisha register ya baki chikura. Ando mantike ntekina ngora bona ki who enables naki ghost workers bagocha baswasa register. That is now the question. Yeah, that's what we need to ask. Naki ghost omonto kwa nakina tana ki onya mwachire IEBC kolega se wenete kwa IEBC. Yes. Who injects these ghost voters to the we need to know system? Anye echi amani amanyanga ngeke kokoru gekorken ande mata jete so speaks ya danga asaro cha bantu bara bange timadinga ndia nyora time agenda karire 3.5 amona na Kiambu ande tugura abandi nkuru bali Somalia abandi nkuru bagakare ebi nabyo bintu tutagete birigereri kwepujja kwa makini ege kogera guya Kenyans for Kenyans only. It is Kenyans for Kenyans only. Yes. Yes. Naendo ondo bwate interested naendo obeire omo Kenya by giving oirwe ekebande nera naba agwaka egente gika nkeriko bantu mbatumekwa go tochorera abarayi nande nakina ngo tumeka liba geli gante ngaba abasai no mali nande mugocha mweba bona bona mogotera buyo komenya konyana tubwati tae muchu kuchikoligie ekebande tubwati tae muchu kuchikolika buna omo evota nande kwamanya kweba kwanya goteberera nga naba akonya kokoba kwamenya gotanga twagetikura omuntu igendo tugwen igendo abakojo bakongokia paka no eno mungina akogenda obuguri kucho bwakikura na intu tugwenete tulindane tochora abagambe bali tutagite ekura yawe igire ya maana egekere kubura manyanga kwagerira omuntu tarengi kuire kura ire gose kwagerire omuntu kanguira taira singinjo na misi kura yawe so let your vote count. Lakini manyete mbala gotebanga ni ngake kura ni ntake kura lyonsi ni kulikolete kibweka ya ndi kubwekana I want nuera umu nki wanchochore na ndiko le moyo iki gitambo kire kina why you competing with the dead nki go compete na bantu bakwite ege kogera ekeruta ri participate bono noro you are not existing yes kora kerioga ne iriokore otebe ngakika kinche na abeka lakini nkabu ba ojoine bali bande ego gotaka chikura na kugokogera twanyora bara yaba gotaka chikura nko contribute kore ege kogera onye gwakere tuyo tuma itinga ire ngabwe tama kubura ne chikura ire ane mbade ntuma itinga mbali ngabatagete mbona watu wasichipange waende wa vote it counts nonya na si chipati baba bwate chipati not yani umatinje na bugite nga epati chikura chiri kwa rent toni board nonya tina chite bunge chipati nje chikura nchire na irete for Kenya bagenderete ko ragira ba chiko ba counted baigwa gantu gitira kini nje nanya guchinyora yes nonya ko irete votes nonya tina irete chikura nchire na rent to so they value me
the party values anybody uri kugenda to the ballot. That is why okonyora ngire party etagite kotwara abantu baguchikuburi chikura gekwera bamaite they will come with some votes. Echichigo chikuba enable na baro babe counted as a political party. Yes. Nkiora kwanira basae babega bakurukunga Gen Z babere bakurubikana kulora mikera gusikwe murunganiria oburai obube nkiora bakwane enche nange gotebanga asebarwa barabuba manyete asebagutia barabuba manyete kona ende nagitinka yunga nande bachagire kubagana bona ende mbona ki ikiagasogeri babwate nande giyagiteka koli kwena abana bachagire kugurwa tena gotanga be sincere, be transparent, jiami. Yani buguli birwaniro byonsi pibiri bitakere mu buguli as youths. Nande motene ne mu buguli ubugambi. Lakini nande bono nandabi nanaki agency yana njandabi nga mama bona situ ikire bono nabasaiboka boka. Kabaderenda karamo mo se na babaka babasaiboka lakini mo mede mu eresi institutional memory. Ege ko gara kumutware bali baguchikoborokia mo wipe out completely. Take it gradually. Ebange mumanya mando this time across the country mo gotenenia na ade mo make sure abakorire ki bairire mo bwate nabo abantu mo support mpaka iguru. Yes itakuwa lakini muje pole pole. Lakini bale bakotebanga ande yake ebijana gose abasaba bagenzi niko bagutumikwa nabarayigete. Naki kinatabanga naki na ade bakotebe bale leaderless. No mbarororo ose abantu mbaro bas disappear sana. They went silent. Okay. They went silent, we know. Ebintu bingo tarabira. Ebintu biganderete ko tarabobe. Biganderete ko tarabobe. Tali mangana kangona ate barakinte gara atikera bwari sichaye egora umuntu one n'umubi tiganda akirira abo mbuya narokora ari kongora. Lakini akangana uko babegera ne kubwatike bande. Aba babegera ubwatike bande. Naende nabo barenta bate banganga batagete matiangi naba ngo murangeria ari street ko bakogenda bunge nande mbaje bachage ko tebanga nande nande baje njiri mind. There is no changing mind unless now you are compromised. We will also take you will tell you that you are not accountable and you are not serious ikere kwa ngeko teba ege ko gera bona nande bintu bindi byachagire ku GSM omutuo ege gera kwa chakire kogoro kwa chakire korora chibesa kwa chakire korora kagari to dilute yani ko deny go deny the right leader kobo mugambi. Okay. Igo Gen Z's be very careful. Okay. Nande be determined, be focused. No to renko babwate si tule echenjeri takire Kenya. It is your future my ten to bono. Gen Z's, this is your future. And onyo mutagete go determining a future ya ino ya bana ba ino ngane liot it is now. Na onyo mogo tigera ense mobogoligwe na bomo ko boli kuna mutu kunyanja. Yes. Igo kaa chini, simama kitete, simama na miguu yenu miwili, tembea safari ya kwenda kuwaka chikura, digania morigie bibande mwake kura. Buna nyasaya arabara buna nuko gani kwenu mwatebire kule. Asante sana nikotogere tukwana no mheshimiwa Alice Chae tagete kora rabali bagotebanga nabogere tukutubwati nyo kubwate libolyo nabogo tolikira nsabwo as a comment section na ntobe toko osoma. Kennedy Otiso gagotebanga thank you madam, keep it up. Uyaga kurunga job ogura gagotebanga 2027 list ya governor Echanua Nkundi, Senator Adams Oyokora neko kawaka Mwachenu Gumandre Alice Chae MP West Mugurango Vincent Kemosi Mugaka so okuno korora kwaye una arule biregera libya muna guchiwaka yani otebire list ya muna guchiwaka ego kwaranyo lire kura yobu Gumandre. Thank you. Asengencho ntu we are always non-partisan. Twabire tukukwanira Dr. Fred Matiang'i takete no tosoa as a former Chief Justice David Maraga. Naye nkuboli yale ekerogo kyoburayi bwense. Yes. Nkiora kwanere gotwara babire kurwa solongurwa gusiko boli keroge kama. Justice is a sober man, is a man of integrity, is done well, is done good. Na abwate democratic right yokuboli ya obo president. Pati utatiga ya chirata wrong time. Ya chirata wrong time. Yes. Na that's my honest opinion and humble opinion. Yes.
na ndabale mutari kunyanja kakimunyabire egekwera now here it comes with how popular who is popular than the other yes and ni maitenga in fact Chief Justice no muntu mya sana watakuja wataongea egekogera bono igere unfortunately nga ojonde Matiang'i gari more popular than him lakini he is also a performer na ende bono nabo wakuja kumubwatisia ase okwagache serikali yokucha lakini denda ase ogocha chire nirenga bono batuma na mbache baigwa nida kwanete agateba tagoche gusarire Matiang'i wataongea so me I'm waiting for that right time it will come karo okumochi kurigireria mugagoteba nga Gen Z nero ya mo proposed ndiririe tukumanya ndende njitindaigwa etindaigwa abarende yamanyekanire yamanyekanire igokoranga nyuma tutari ka sobo chori bugocha yes Maraga na Matiang'i mbache kubwa no the community wants them to do that nturi ko batebe ngabakari kwende kwa it is bono gakimba mbache gutuomana mbicha kiki bararent are they competing among themselves no yes bono no ene community onye ndiri tuesigete kurukare tutuware ibigori biri bigocha kucha kanga bono tubwata bagaka barengi ko barangere bateba nga asitwikire kabune gesaku agento diko guteninya tikakebega it is only that tuachite tokade duty nga akaru montarure obogambi twamochaya gusino ene miaka terikomata asaba gusi yes lakini onye ndiri tusikene kanga bono tubwata bagaka tukuminyoka guchia tobona kitoko koliki kango mukaka bunungi bakabona babo ko kirisi obule bakakwalia bakotu babo mukaka olyo ko sautu mugirango olyo kiage kali bana bo consultants bomo gusi bako tebike ndo kyabanga chwa bono kango bakolire baikire baikaransire batebire nga inaki bakolire ki baigwananire bakajane nande batebi naki the way forward niki lakini rende nkero chekaine I think ni chike I hope it will not go far. That's my this is painful, but can I ask? Orasanginga David Maraga na Matiang'i bayaga nirubuna gwakwanire. Bate bono David Maraga. What is your take? Popularity rende ne yanje. No nyenche nsisi bali bakoti just go to the ground. Kali bobe. You know, tiango tabi naki it is the majority who are going to carry the day. No nyembunge it is the numbers, but how many are saying Maraga and how many are saying Matiang'i? So the majority will carry the day. Nanda sebono iga according to the popularity. Yes. Yeah, according to the popularity na ito to make Matiang'i. Oh. Unless rodio tin koma nyarodia se bigo cha kurobi change then tutakuja kuona but sioni ikienda hapo. Okay. Yes. That's Asante. Your take, yes. Yeah, my take. Asante sana. Agnes Oguncha gotebangana bagenderete gutubwatia ebire bigatokere tukwana no mweshimiwa. Asante sana. Kagirete nga mwensi ipi na araiteire chi comment cheino onye tindeba onde na ara kwanire baria bagenderete gutuburia maswali lakini tindo jinga bale bakuburia amaswali lakini na bale bagenderete gotebanga mweshimiwa Alicia nigo abwerete wakirwe chikura ko mugumare pwase county eri ya Nyamira na kumwakira ngambu ya mono ase okubwatesia Dr. Fred Matiang'i oyo okoligia ekerogo kyo oburai ibwense abwasenere arule proposal nga chinga kicheikeire oyo kabeire Chief Justice asesi to ya Kenya David Maraga nigo baborete ko igwana na Dr. Fred Matiang'i elio oyo mobo achikuruke bandera yokuburia ekerogo kyo ibwense kurwa asoro gorogusi Alicia nabwategeta commentera agotebanga lakini rende bono naki abarai baragende ko I think it is the community who's supposed to do it. Okay. I don't think whether it is not Matiang'i and Maraga. Yeah. We want to go back to woman. It is the community, I think. That's my evidence. Where Alicia comes in now. Yes. Na bande mbarororo. Yes. Na otenga tuwena tena ende abagusiga kitika tuinyore nganga itwarure. Tuwena tegwechoka. Tutware ibigori. Bona bona igakanga bona igongwena teguchikoba ashad tu
tuo eke kuligiti yes na inte mbaroro bali 60s bali 70 bali 80 abantu bagusikwa ne community tukubarora twa bona kare twakarorira bali mu yani go amasikani getarororo okomorora kwa tarukuru bako kabisa yes amasikani ogo etanjira go korumo kakagete yani uteneine tatambiyule nini amasikani yes na as a leadership yega no na sama masikani ye ntugwana tukuligingana kitugwana tukubeke bintu bintu bege structures and systems in place egere sikejirane na masikani yabe na ende no ena babunga batu abaire abana bali abakoro ntugwana tukutwale gekao kere active ya former members of parliament kego tebangana kibiro tekimono konya interest ko tuguchaya nanga bano kabokororo gusininkira kire bana ndi tubwate interest yabana inja at heart kango bongi tore think tank. Okay. A think tank. Ebwate chinguru. Ebwate chinguru. Yes. Chokoranga, chokotabanga. This is the way we are going. Na ande a think tank ye karo ya bekiru in place yes kire. Na boko nyori bintu gete bitali kogenda bobe. Okay. Ngote binga buna meru nchuri njeke wanafanya kazi poa sana. Lakini bona ntunga itwa chete najete korra aba bakaka bande babikura nga etuleti usen kinini nini twa majorete ino yobwenda nga yose nini bona kuchunga bona kibono ko bibeka bona we need to go back to the drawing board asembura ya tutwirete egere twechoke na ndaba bona usijunga abantu nabo bagocha bano ko gani ukuja lakini kwa nyara bande baba siede ngotagete muriere bona yendeje eto chandete sana oroche niko twanyoriru gose by when no we can tobwerete we can ndoche mbara kwenda mbara kwenda wanda ngore gusi heritage yes. In fact wanafanya kazi mzuri sana okay ndoche nkonya gukwana bali na ndabale gutegererwa nabo gekoba wene tutubone ibintu biri ebyombe biri byonsi bibye gekoro bibona tabisamu wona bibe they harmonize themselves for this common purpose mostly ejiga joburai ndubese konyora na barabo mbaroro babugore tioyo tonyora na bande babugore tioyo tonyora bande babugore tioyo wanda lena dituita so tuna etokoba we are calling upon them wakae watupe direction buno umugusi na ndire genuine na ndije guchikotorentera matunda onde tae gukende onde tabogorienda yaja abogorie oboene na transparency yogo chikorento mugusi igoro na kwa matiangi chinguru abwechukura fair enough nara okubona okurukunga Badmo Oyugi agotabanga I disagree with Ulster Maraga is popular that is his own take nere tigabateme nere abe popular kagocha gutubwarinde hakuna shida party moninko manyete please go ahead mokore bune ko that's you are right ko kore kwerende please do it lakini rende at the end of the tigatene toro kwende ntora tiganera ichi outrende nere toro rengana ki na moire go ahead kindakana ekine ebine birengere libyana okay nere na abisikire buna akorire gekwera na manyete maybe more in to Maraga the way I'm in to Matiang igorende tori chibono gichaba na bantu bonse mbana koba na ndimba koba that's the ibonero siasa nere itubwate nere tigaba mwakere koko nere bateme babuna bakore kwerende but that's my take. But iso konyora Maraga today, you can give a piece of advice to him. Yes. He's a good friend of mine and I respect him. I respect him. I respect that man. Oh, thank you. Yes. Asante esana. Mwanchiwa omorigelio kisi hot. Niko togerere tukukwana na Ulster na ando chenga twa kwanire amange. Lakini nichi komo wachidege kaibere. Achi kukwana amangana ye yomoelio na akwarire siasa chenyamira. Na kende arachi gukwanira ekarotuji gukora enkwano yeito eyamase yamo aiga ase studio Ulster kwanango engana yo abantu banyamira twatwalire chisegi chinyinge ase county ni maitenga tigatobwata cia barai baito abali baregeti ande twiruberi buikeranu guchiko chora barai bararento borabu amona magenderero ase county ito ya Nyamira ayara batanga ayara etire gusayara gendrete gweta tunyatige magega togende mutwe ande twechoke kikamilifu egere torengana ki tukubwatesia amomura ayoroso kireke sora erinde airo bogambi bwensi na egetoro kiao korwa noko bomoto ereru na gukwana buya na gutugama egere tusabo monene Nyasaye
egera tuigurire bisie biga twarorire goika twabikiri nyomba chinkonde icho bono chibugori buya nande chitatere boikerano egere etosike yani tuike Fred Matiang'i egere tomobwate siaso komo ebirenge bire biya tari ebyo kumotagora egekara bono ikirari ase ikire ani ngoteba nga egekara monto turi gwanjwa tebano egete ngotenga ali singanjire 100% na ando iso gwanjwa igo you have compromised with the devil. We go to a conflict interests. We go to a abantu ba kwangete na ena lyugo iteme kwa manga bokongo bwa na eno mosuriole karole kabichi ngora wange lakini ekaroro umuntu le nechinguru bako tu abantu bako gopima gutaka kukwiyiri igo na nyene Fred Matiang'i komo tebinga no igwa mange makongo lakini you are a strong man soldier on kwana na abu baro gora abu bujabu na magendereta ko kwana you have all it takes to koraisi ya Kenya na ende tutagito guonchoreria kuri kwa lente tebono particularly ase kuri wa korete bono tukubeko obisio kole byonse pe egere kenyera bese Fred Matiang'i nako kana iria maya na ncha abanyamire na base birenga monda engere limo ngetamu yende yakabere ase women rep tata kara abakwanere nche nabongo kwana lakini yora abakwanere linda batoereri na ndaba ango wanje rwasemole nyasaye tatuliguru na batikira sama bokaye tusabe tutariko korosa kuika twakorire sabari ya 2027 tukwana maya turane buja tutegererane na nditwanchane bijamo nasoko torigereria. Asante sana ni gotwabwate enkwana yemo ase yemo no yokabiru muguman rep ase county ya Nyamira Alicia bwasatebire ase obochori bogocha nacha kuboria ekirogekyo kogera atebire nga mangana nara ategete gukora ataikirariti ande yake ase okubeka amache na mangana ande agochikushugulika ekero agochikochorwa sobochori ebogocha ntotware omogani onde abwo ankyo aiga ase studio ase tugochikukwanira siasa chinde kolende gwikiraga abwo timbwati gotatiga gotebanga mbiamono ase ogotubwatesia gotoligereria ase twagosa twasabire okwabira ase twakora buya sifa na utukufu zikamurudie Maulana kae katika kiti cha enzi. Ngongorokwa Omo Kenya Zadok, bye bye for now. Thank you.